Vothatlangso along Miss KYF winner akehaipi Clearmina Bongrungpi aphan karchopon. Non birta angton pen arjupon sinang. Thangthang achiklo niphai 22 Durmi arni Vothatlangso arat atum lapen KCS atum pen patirpi ponsi Miss KYF winner akehaipi Clearmina Bongrungpi aphan archopon. Kedamtang ingdeng 49 Karbi Youth Festival mate KYF ahut Miss KYF Vothatlangso havar amei pen Longri Kangbura Senar arong amekar Ramsing Bongrung lapen Rupta Teronpi atum asopi Miss Clearmina Bongrungpi ta chepatedunsi kechengsi mate winner anong-e chepalongdunsi West Karbi Anglong arat aphan nongme kevanpi pen ajoksi pini Vothatlangso kadokave atum pen archoponlo. Alangli aphrang pen Miss KYF chepatedunbomlo sita alangli kachesik sedet pen kachepatedun ajoksi un-edet titilo. Bonta alangli aning chepabibepin pen chepatedunbomsi alangli Miss Personality pensi chepalongdun chenglo. Lapen Vothatlangso ZKYF along sitame chepatedun pen first runner up anong-e tame chepalongdunlo lapen Amur Falcon Festival along sita alangli chepatedunsi hini anong-e chepalongdunlo lapen non 49 KYF along abangke Julie Beypi ahin pen support dunpik ajoksi winner anong-e chepalongdunlo pusi nangchethandun. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Nening karong ke thepiklo athema la-an arong asor nephan nangchinghon pen kaiketa nephan support dunver titi lasi. Alanglitum aphan aning karong ke pithekpon neli ta nening. Neli kipuji ke lahelo, ining kehang akam, kenang akam pachun kejoi ke kali. Lasi kapachun nephan bor-ipik nangji, ephong phong ne keremdet, kelongledet pen nening chepabibedet nangji, an pen bor-i pen ansose chepalongvekji aphansi matha. Bangso beauty pageant chepatedun dun ma long? Neli chepatedun dun-iklo. Lapen first kachepatedun ke Miss KYF along chepatedunlo, halabangso ahut abangke neli long undedetlo. Athema nahok ta thang experience avepin pensi neli kacharli ta ave, thang avesi dun pat long undedetlo. Lasi ne halaso pen fans tame neli ning chepabibe, neli mathapon thipche, neli bor-i pulote arnisi arnisi ke laso akam chunvekji. Lasi ne puthot puthot belek Miss Karbi Anglong ta ho, Miss Queen of Karbi Anglong lahai along ta neli chepatedunlo, bositame longlelang nong-e abangke. Sitame Miss Personality abangke neli Miss Karbi Anglong alongsi kelongdun cheng anong-elo beauty pageant ahin abangke. Lapen puthot neli Guwahati along Amar Poribesh along chepatedunlo, hala dak abang neli kethom anong-e chepalongdunlo. Lapen puthot ke dak Baithalangso ZKYF along neli chepatedunlo, ladak abangke neli first runner up si longdunlo. Lapen ako puthot chepatedunthu lake Amur Falcon along, hala dak abang ta neli hini anong-e si chepalongdunlo, lapen non keduk si abangke ladak. Thank you. Neli aphrangsi nangkejapon pu abangke ave, neli methangsi kachepidun, mane neli methangsi kachebor-i pensi pidun. Lapen puthot puthot abangke neliphan nangkejaponthu, nangkethanponthu, nangpakengponthu lake Miss Julie Beypi netum a-groomer lo. Alangli neliphan nang support pik, nang mane neli ha mane bor-i pulote nangli unji pu nephan nangthanpikpik. Alangliphansi ne akero pik. Jasemet koson do ma? Oh, neli ning hanglang. Athema ladak chepate haidetlo pu pen neli ington longji pu abang kali. Athema ladak pen kangtui angdeng ta do-olang, neli laso Karbi Anglong arat angton aphan neli represent dun kangtung akethe kangtui angdeng along ta. Lasi non Miss Mega Central North East along ta neliphan nang select ponlo, hala dak pusitame neli un-an pen kebor-i ponpo, chepahaidunji.